To etu video tu moi la apology video ase, aro thank you so much, Common Public Platform Max Naga, apni para etu video moi la accept kuribo koa karne. Aro moi la account te moi kile video upload kuribo napare koise koile tu, moi la account te manu khan para bishi report kuri dise, moi eku video upload kuribo napari kena ase. To nohole tu moi poila para dhalibole thakisile. Aro kobole mon thaka tu moi, hoi, moi galti kurise, moi nije para moi nije galti kurise, moi jani ase. Hoile bi apni khan la opor te ase, moi ke maaf kuribole bi apni khan la opor te ase. Aro apni khan iman sal para moi ke sai kena ahi ase koile tu moi ke etu video karne morom para maaf kuri dibi. Aro moi la sathi khan la side para bi moi maaf mangi ase. Aro next time moi eneka video kitia bi nabanabo. Aro kobole mon thaka tu tate tribe laga, faction laga eneka naam ahi ase. To morom para etu tate faction khan ke nugusabi. Moi sob faction ke respect kuri thake, aro sob tribe ke respect kuri thake. Moi kun la tribe la upor te video banala nohoi, kunba faction la upor te video banala nohoi. Aro moi etu video tu moi banaise, moi gana ekta banaisile, etu gana te moi khali shooting time karne 1 minute karne shoot kura la thakise. Iman dangor kotha, matlab apni khan la upor te tu iman dangor kotha hoi jaise. Moi etu na, moi najani kena thakise, iman dangor hoi jabo koina. To morom para apni khan moi ke maaf kuri dibi. Aro kobole mon thaka tu etu video tu share kuri dibi, para tu manu ke share kuri dibi. Kile mane manu bishi para moi la video tu sai kena ase na, sob manu para moi ke text kuri ase, phone kuri ase, din te nohoi koile bi 300 moi ke phone ahi thake, moi ke morai dibo, etu kuribo, etu kuribo, etu kuribo. To morom para maaf kura la manu bi apni khan ase, moi chutu ekta galti kurise, manu ase, galti tu hoboi na. To etu karne apni khan moi ke sob manu mili kena moi ke maaf kuri dibi, aro moi la viewers, moi la followers khan ke moi sorry mangi ase, moi nijor hath juri kena maaf mangi ase, moi ke maaf kuri dibi, aro next time moi eneka video kitia bi nabanabo. Aro moi ekta chutu mutu ekta video banala ase, iman dangor issue hoi jaise etu video para. Aro etu video tu pura Bangla para ase, aro eku bi gali dia la video nohoi, aro eku bi biya language para video banala bi nohoi. Ekdom bhal ekta video banai na thakise, hoile bi apni khan khushi pa nai, moi video bi delete kuri dise, sob delete kuri dise. To morom para etu video tu share kuri dibi, aro sob ke moi maaf mangi ase, aro etu moi la apology video ase de, share kuri dibi manu khan ke. Faction la opor te video banala nohoi. Aro moi etu video tu moi banaise, moi gana ekta banaisile, etu gana te moi khali shooting time karne 1 minute karne shoot kura la thakise. Iman dangor kotha, matlab apni khan la opor te tu iman dangor kotha hoi jaise. Moi etu na, moi najani kena thakise, iman dangor hoi jabo koina. To morom para apni khan moi ke maaf kuri dibi, aro kobole mon thaka tu etu video tu share kuri dibi, para tu manu ke share kuri dibi. Kile mane manu bishi para moi la video tu sai kena ase na, sob manu para moi ke text kuri ase, phone kuri ase, din te nohoi koile bi 300 moi ke phone ahi thake, moi ke morai dibo, etu kuribo, etu kuribo, etu kuribo. To morom para maaf kura la manu bi apni khan ase, moi chutu ekta galti kurise, manu ase, galti tu hoboi na. To etu karne apni khan moi ke sob manu mili kena moi ke maaf kuri dibi, aro moi la viewers, moi la followers khan ke moi sorry mangi ase, moi nijor hath juri kena maaf mangi ase, moi ke maaf kuri dibi, aro next time moi eneka video kitia bi nabanabo. Aro moi ekta chutu mutu ekta video banala ase, iman dangor issue hoi jaise etu video para. Aro etu video tu pura Bangla para ase, aro eku bi gali dia la video nohoi, aro eku bi biya language para video banala bi nohoi. Ekdom bhal ekta video banai na thakise, hoile bi apni khan khushi pa nai, moi video bi delete kuri dise, sob delete kuri dise. To morom para etu video tu share kuri dibi, aro sob ke moi maaf mangi ase, aro etu moi la apology video ase de, share kuri dibi manu khan ke.